J'ai dit en mon cœur, allons, goûtons à la réjouissance et enivrons-nous de plaisir. Et pourtant, tout cela n'est que fumée éphémère. Au rire, j'ai murmuré, insensé, et à la joie, quelle est donc son utilité? J'ai résolu d'expérimenter les délices du vin, laissant mon cœur imprégné de sagesse tout en m'adonnant aux douceurs de la folie, afin de discerner ce qui convient aux humains sous le ciel, au long de leurs jours comptés. J'entrepris de vastes projets, j'ai bâti des demeures, planté des vignobles. J'ai façonné des jardins et des vergers, peuplés de tous les arbres fruitiers. Je me suis même créé des bassins pour abreuver mes bois. J'ai acquis des serviteurs, des servantes et leurs descendances. J'ai rassemblé troupeaux de bœufs et de moutons, surpassant tous ceux qui étaient avant moi à Jérusalem. J'ai amassé de l'or, de l'argent, les trésors des rois et des provinces, m'entourant de chanteurs, de musiciennes et de tous les délices terrestres en abondance. Je me suis grandi, surpassant tous ceux qui m'ont précédé dans Jérusalem. Ma sagesse pourtant n'a pas quitté mon cœur. Tout ce que mes yeux désiraient, je ne leur ai pas refusé, ni mon cœur a aucune jouissance, car en mes œuvres, mon cœur trouvait son contentement. Voilà la récompense de mes peines. Mais lorsque j'ai contemplé l'œuvre de mes mains et l'effort que j'avais déployé, j'ai vu que tout était vanité, une poursuite du vent, sans profit sous le soleil. Alors, j'ai tourné mon esprit vers la sagesse, mais aussi vers la folie et l'absurdité. Car que fera celui qui me succède? Rien de plus que ce qui a été fait. J'ai constaté que la sagesse l'emporte sur la folie, comme la lumière sur les ténèbres. Le sage a les yeux en tête, mais l'insensé avance dans l'obscurité. Cependant, j'ai réalisé qu'un même sort attend les deux. Et j'ai dit en mon cœur, si je partage le même destin que l'insensé, à quoi me sert donc ma sagesse? Et voilà encore la vanité, car la mémoire du sage s'efface comme celle du sot. Déjà, tout est oublié, et le sage meurt tout autant que l'insensé. Alors, j'ai ressenti du dégoût pour la vie, car ce qui se fait sous le soleil m'est apparu comme déplaisant, une vanité, une course derrière le vent. J'ai haï tout mon travail sous le soleil, que je devrais laisser à celui qui me succédera. Et qui sait s'il sera sage ou sot? Il sera pourtant maître de tout ce que j'ai édifié par ma sagesse. C'est encore là une vanité. Alors, j'ai laissé mon cœur se désespérer de tout l'effort accompli sous le soleil. Car un homme peut œuvrer avec sagesse, science et talent, mais il laisse le fruit de son travail à un autre qui n'a rien fait pour l'obtenir. C'est là une grande futilité, un profond mal. Quel bénéfice revient à l'homme de tous ses labeurs et de ses préoccupations qui le tourmentent sous le soleil? Ses jours ne sont qu'un enchaînement de douleurs, et sa part n'est que chagrin. Même la nuit, son cœur ne trouve point de repos. Tout est vanité. Le seul plaisir pour l'homme est de manger, boire et se réjouir au milieu de son labeur. Mais j'ai vu que tout cela provient de la main de Yahweh. Car qui peut véritablement goûter et se réjouir, sinon celui que Yahweh en gratifie? Car il accorde à celui qui est agréable la sagesse, la connaissance et la joie. Mais aux pécheurs, il impose la tâche d'accumuler des biens pour les céder à celui qui plaît à Yahweh. C'est encore là une futilité, une course contre le vent.